Абон 14 декабры Уӕрӕсейы президент Владимир Путин сарӕзта ӕрвылазон пресс-конференци. Нымадӕй у 13-ӕм. Хуынд Хуындӕм ӕрцыдысты Уӕрӕсейы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, стӕй фӕсарӕйнаг журналисттӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бӕрц 1600-ӕй фӕфылдӕр. Пресс-конференцийы бӕстон ныхас рауад нӕ паддзахады цардархайды ахсджиагдӕр фарстатыл. Уыдоны хсӕн экономикӕ, ӕнӕниздзинад, хъахъхъӕнынад, ахуырад, социалон къабаз, сӕ куыст ӕмӕ сӕ райрӕзтыл. Стыр ӕргом Путин аздӕхта, ӕгас дунейы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдонмӕ дӕр. Дзырдта Америчы Иугонд Штаттимӕ ахастдзинӕдтыл, Донбассы цаутыл, Уӕрӕсейы паддзахадон домӕнтыл, зӕххы къорийыл. Бирӕтӕ президентмӕ радтой алы регионты бӕлвырд адӕймӕгты тыххӕй фарстытӕ. Раздӕр-иу Путин йӕ дзуапп ӕххӕстӕй кӕронмӕ нӕма радта, афтӕ-иу цӕрджытӕн сӕ хъуыддаг ацарӕзтой. Ацы хатт дӕр гӕнӕн ис афтӕ рауайа. Президенты фарстой ногӕй та ӕвзӕрстытӕм йӕ кандидатурӕ кӕй балӕвӕрдта, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры программӕты.